tradisyon, manano na sanang ing pamisasan metong at lugod ing manimuna. Nung makanano makule ing fiestang iti, maging mapagpahulaga tamo rin sana, kareng likon ding pamana, ding kakatamong ninuno. Naging instrumento kareng kultura at tradisyon tamong pakamalan. Bendisyonan na katamo ni mapagpalang Diyos, lalo na din kaya nakan ang mapagpatuloy kareng makuling pamana at kultura bilang netong nga taga Santa Maria. Magrasyang kapiestan kaya katamongan.